Komið sæl og velkomin heim í stofu, ég heiti Bryndís Svavarsdóttir. Í dag 2. júní fyrsti sunnudagur eftir þrenningarhátíð og þema dagsins helgað sjómannadeginum og óska ég þeim innilega til hamingju með daginn. Í lexíunni í Sálmi 107 stendur: Þá hrópuðu þeir til Drottins í neyð sinni og hann bjargaði þeim úr þrengingum þeirra. Hann breytti storminum í blíðan blæ og öldur hafsins lægði. Í pistlinum lenti Páll í hrakningum á leiðinni til Rómar og í Guðspjallinu stillti Jesús storminn. En við skulum byrja þessa stund eins og alltaf á því að signa okkur og við segjum saman í nafni Guðs, Föður, Sonar og heilags anda. Amen. Heyrum heilagt Guðspjall sem í Mattheusi 8. kafla og hljóðar svo. Nú fór Jesús í bátinn og lærisveinar hans fylgdu honum. Þá gerðist svo mikið veður á vatninu að bylgjurnar gengu yfir bátinn, en Jesús svaf. Þeir fara til og vekja hann og segja: Drottinn, bjarga okkur, við förumst. Hann sagði við þá: Hví eruð þið hræddir, þið trúlitlir? Síðan reis hann upp, hastaði á vindinn og vatnið og varð stilli logn. Mennirnir undruðust og sögðu: Hvílíkur maður þetta? Jafnvel vindar og vatn hlýða honum. Þannig hljóðar hið heilaga Guðspjall. Vertu hjá mér, Drottinn, varðveittu mig og styrktu í störfum, í hverri hættu og raun. Blessaðu skipið og alla sem eru hér innanborðs, vertu með í för, hafðu hönd á stýri og leiddu alla heila heim. Í Jesú nafni, Amen. Það séra Sigurbjörn Einarsson biskup sem samdi þessa fallegu sjóferðabæn. Maðurinn minn, prestakallinn, heitir afi sjóræningi í símanum hjá mér. Það var eitt barnabarnanna sem misskildi þetta og hélt að allir sjómenn væru sjóræningjar. Þetta sama barnabarn hélt líka að stóru hvítu heyrúllurnar væru ísbjarnarhreiður. Svona saklaus misskilningur kallar fram bros og lifir áfram. Afi sjóræningi hættur á sjó eftir 50 ára starf. Hann hefur reynslu af flestum veiðskap, allt frá litlum dagróðrabátum til frystitogara. Og hann hefur komist lífs af frá nokkrum sjóslysum. Hann var á trillu sem sökk fyrir utan Grindavík, bát sem strandaði í fárviðri í innsiglingunni þar og togara sem kveiknaði í á hafi úti. Guði sé lofa alltaf varð mannbjörg, en eins og við vitum þá fylgir sjómennskunni áhætta. Flestir ef ekki allir sjómenn upplifa hættustundir, sumir oftar en einu sinni. Því köllum við þá hetjur hafsins. Þrátt fyrir þessar hættur, þrátt fyrir mikla fjarveru frá heimili og fjölskyldu, hefur alltaf svifið einhver ævintýra bragur yfir sjómennskunni. Dægurlögin fjalla ástir og ævintýri og kærustur í hverri höfn. Menn standi brosandi í stórsjó og bil, eða að sjómennskan sé ekkert líf, sem samt sem áður togar þá aftur út á hafið. Ég man þá tíma þegar eina sambandið var í gegnum radíó, þegar það var happa og glappa hvort það var hægt að hringja heim eða fá fréttir af skipinu. Og stundum ef skipið var langt úti, var talað skiptitali. Ég man eftir áhyggjunum í vondum vetraveðrum og held að þá hafi fleiri en ég haldið fast í bænina. Á þessum árum var hvorki hægt að reikna út landlegur
eða sumarfrí. Og það var aldrei öruggt að skipið yrði heima á jólunum, sem var mikilvægara fyrir marga en aðrir hátíðisdagar. Inniveran var 30 klukkustundir, yfirleitt frá 8 á mánudagsmorgni og til klukkan 2 eftir hádegi á þriðjudegi. Og frí þýddu launalaus leyfi. Þetta mátti breytast og í dag býður tæknin sjómönnum upp á betra vinnuumhverfi, meira frí, betra samband við fjölskylduna og öruggari skip, fyrir utan meiri þægindi borð. En eitt breytist aldrei. Sjómenn allra tíma þekkja sviptingar í veðri, hinn ógurlega kraft hafsins, himinháar öldur og brotsjói, og þeir þekkja eigin vanmátt gegn þessum náttúruöflum. Í þessum aðstæðum vilja menn allra síst missa stjórnina. Þó skipin hafi stækkað, veðurspár séu nákvæmari, siglingatæki öruggari og tryggara samband við önnur skip og við land, þá verður hafið jafn úfið og áður og öldurnar geta orðið sem himinhá fjöll. Og í slíkum veðurofsa hafa í gegnum aldirnar mörg skip farist kringum landið með manni og mús, eins og það var sagt. Og eftir aldamótin 1900, þegar margir réru enn á opnum árabátum, þótti sjálfsagt að fara með sjóferðabæn áður en lagt var í róður. Og segja heimildir að menn hafi oftast farið með bænina Faðir vor, þó einhverjir hafi farið með persónulegar bænir. Í bæninni opinberuðu menn trú og traust á Guð. Þeir tóku höfuðfötin ofan af virðingu fyrir almættinu, lögðu allt í Drottins hendur og vonuðu að bæn þeirra kæmi þeim aftur heilum heim. Rétt eins og segir í sálmunum í lexíu dagsins. Þeir hrópuðu til Drottins í neyð sinni og hann bjargaði þeim úr þrengingum þeirra. Hann breytti storminum í blíðan blæ og öldur hafsins lægði. Þeir glöddust þegar þær kyrrðust og hann leiddi þá til þeirrar hafnar sem þeir þráðu. Í bæninni viðurkenndu þeir vanmátt sinn í erfiðum aðstæðum og báðu handleiðslu og blessun Guðs. Ritningatextarnir í dag fjalla sjóhrakningar á biblíutímum. Það stytti mönnum vegalengdir og sparaði tíma að geta siglt yfir vötn og höf. En þó vatnsflöturinn sé spegilfagur og saklaus í góðu veðri, þá hann hin versta ógn og skaðræði í fárviðri. Náttúruöflin getur enginn maður hamið. Þetta vissu menn og þegar hvessti var full ástæða til að óttast líf sitt. Í postulasögunni var frásögn af sjóferð Páls postula. Páll hafði verið tekinn höndum og verið í varðhaldi í Sesareu. Í yfirheyslum hjá Agrippa konungi skaut hann máli sínu til keisarans og það þýddi að það þurfti að flytja Pál frá botni Miðjarðarhafsins sjóleiðina til Rómar. Hann var fluttur ásamt nokkrum öðrum föngum. Siglingin hafði gengið treglega í marga daga á fyrri hluta leiðarinnar, enda kominn sá árstími að siglingar voru orðnar hættulegar. En við brottför þeirra frá Krít brá svo við að það var hægur sunnan vindur. En skjótt skipast veður í lofti, það skall á fárviðri, hinn illræmdi landnyrðingur. Lýsingin ber með sér að menn þekktu þetta fyrirbæri
og eftir miklar hrakningar fórst skipið en mennirnir björguðust á land við illan leik. Páll hafði hughreyst samferðamennina því hann treysti Guði. Það er erfitt að sjá ljósið þegar maður situr í myrkri, en í erfiðum aðstæðum er mikilvægt að gefast ekki upp. Halda í vonina hversu lítil sem hún virðist vera, því að hún getur leitt af sér stærri sigur. Og þarna bjargaði trú Páls fleirum en honum einum, því allir á skipinu björguðust. Þetta ætti að vekja okkur til umhugsunar að bænasvör sem okkur hlotnast geta blessað fjölda manna í kringum okkur. Þar á meðal samferðamenn sem við þekkjum ekkert og sjáum kannski aldrei aftur. Í Guðspjallinu stillti Jesús storminn. Hann og lærisveinar hans höfðu líka lagt út á vatnið í hægum vindi. En þá gerði svo mikið veður að bylgjurnar gengu yfir bátinn. Jesús svaf, en lærisveinarnir urðu hræddir, vegna þess að þeir voru fiskimenn og þekktu hættuna af reynslu. Þeir vöktu Jesú sem hastaði á veður og vind og vatnið varð spegilslétt og stillilogn. Jesús var með þeim í bátnum og bjargaði þeim. Og þess sama biðjum við í bænum okkar. Jesús, vertu með okkur, í okkar báti, í lífsins ólgu sjó. Bægðu allri hættu frá og leiddu okkur heil heim aftur. Á erfiðum tímum er gott að þekkja bænavers sem gefa styrk, því oft brestur okkur orð. Í Jesaja stendur: óttast eigi því ég er með þér, vertu ekki hræddur því ég er þinn Guð. Ég styrki þig, ég hjálpa þér, ég styð þig með sigrandi hendi minni. Já, í dag er hátíðisdagur sjómanna og við fögnum með þeim og fjölskyldum þeirra. Þó dagurinn sé dagur fagnaðar, gleði og samstöðu, þá er hann einnig minningardagur þá sem hafa farist í hafi og þeirra sem eiga sárt að binda. Og allt land er hefð fyrir því að leggja blómsveig við minnisvarða sjómanna þeim til heiðurs. Þeir hvíli í friði, blessuð sé minning þeirra. Ég byrjaði á að fara með sjóferðabæn og ætla að enda á þakkarbæn. Við þökkum þér algóði Faðir að þú hefur gefið okkur auðug fiskimið. Við biðjum þig að hjálpa okkur að muna hve dýrmæt þessi gjöf er og hversu lífsafkoma okkar og velferð er háð vinnu þeirra sem sækja sjó. Við minnumst allra sjómanna og biðjum þig að fylgja þeim á ferðum þeirra. Vaka yfir þeim, bæja öllum hættum frá, bjarga þeim frá öllum háska og leiða þá heila heim til hafnar. Blessaðu þá sem hafa hlotið hina votu gröf og hugga ástvini þeirra alla, fyrir Jesú Krist drottinn vorn. Amen. Drottinn blessi þig og varveiti þig, drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þig náðugur, drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þig frið. Í Jesú nafni. Amen. Komið sæl og velkomin heim í stofu, ég heiti Bryndís Svavarsdóttir. Í dag 2. júní er fyrsti sunnudagur eftir þrenningarhátíð og þema dagsins er helgað sjómannadeginum og óska ég þeim innilega til hamingju með daginn.
Í lexíunni í Sálmi 107 stendur: Þá hrópuðu þeir til Drottins í neyð sinni og hann bjargaði þeim úr þrengingum þeirra. Hann breytti storminum í blíðan blæ og öldur hafsins lægði. Í pistlinum lenti Páll í hrakningum á leiðinni til Rómar og í Guðspjallinu stillti Jesús storminn. En við skulum byrja þessa stund eins og alltaf á því að signa okkur og við segjum saman í nafni Guðs, Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Vertu hjá mér Drottinn, varðveittu mig og styrktu í störfum, í hverri hættu og raun. Blessaðu skipið og alla sem eru hér innanborðs, vertu með í för, hafðu hönd á stýri og leiddu alla heila heim. Í Jesú nafni, amen. Það er séra Sigurbjörn Einarsson biskup sem samdi þessa fallegu sjóferðabæn. Það er séra Sigurbjörn Einarsson biskup sem samdi þessa fallegu sjóferðabæn.